Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa iyyakum bi ulumih. Bahdina ieu pasal nyarioskeun tentang istifadah. Faslun fil istifadati, pasal menjelaskan tentang istifadah, mengambil faedah. Wa yang bagi ayakuna talibul ilmi, maka penting bagi seorang yang sedang menuntut ilmu, yaitu mustafidan, harus selalu mengambil faedah. Fi kulli waqtin, di setiap waktu, hatta yahsulalahu al-fadlu, sehingga hasil baginya yaitu keunggulan, ya. Jadi pikeun jalma nu keur nuntut ilmu eta teh penting kudu ngalap faedah di setiap waktu, sehingga bakal hasil ilmu, bakal hasil keutamaan. Kumaha carana? Wa tariqul istifadati, cara untuk mengambil faedah eta naon? Ayyakuna ma'ahu fi kulli waqtin mihbaratun. Carana setiap waktu harus selalu sedia mihbaroh, wadah mangsi. Bekerja zaman baheula makena mihbaroh jeung cocol, ya, dicocol wadah mangsi. Mun zaman ayeuna mah make pulpen gitu ya. Teu kudu mawaan wadah mangsi, zaman ayeuna pulpen, berarti ka mana-mana mah pulpen. Hatta yaktubama yasma'u, sehingga seorang santri selalu menulis apa yang ia dengar, ya, minal fawaidil ilmiyah, daripada faedah-faedah, ya, berupa ilmu, ya. Jadi ketika mendengar ilmu, wah ini ilmu nih, boleh nih dicatat, gitu, ditulis. Jadi setiap bentuknya ilmu, ya, yang bermanfaat, yang mengandung faedah, ya, langsung ditulis, sebab dia telah sedia membawa pulpen. Qila, bahkan dikatakan man hafiza farra, barang siapa yang hafal bisa saja kabur hafalannya. Wa man kataba syai'an qarra, tapi orang yang menulis sesuatu qarra, bakal tetap tulisannya. Nah, perbedaan antara hafalan dengan tulisan. Mun hafalan, kadang namun hafalan teu dibaca-baca atau teu ditikror, teu diulang, teu dimutolaah murojaah, bakal leungit hafalan. Sedangkan tulisan mah selama eta tulisan teh bukuna aya di lemari atau aya di rak, selama teu rusak bukuna masih akan tetap, tulisan akan tetap ada. Makanya benar, ya, tidak mahfuzah, ya, al ilmu sayyidun wal kitabatu qayyiduhu, qayyid suyuduka bil hibalil wasiqati faminal hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukuha bainal khalaiq taliqatan. Ilmu teh bagaikan hewan buruan, ya, sedangkan tulisan eta bagaikan cangcang talina. Mun tos berburu, ya, ka hutan geus meunang eta buruan teh, buru diiket di talian, dicangcang, sebab lamun teu dicangcang bakal kabur deui. Tah ilmu oge kitu, di mana orang geus meunang ilmu, maka ilmu eta kudu dicangcang. Kunaon, kumaha Pak cara-carana eta teh nyangcang ilmu ku tulisan? Wakila al ilmu, dikatakan bahwa naon si ilmu eta, al ilmu ma yukhadu min afwahir rijal. Hari ini disebut ilmu teh eta sesuatu yang diambil daripada mulut-mulut lelaki seseorang, ya. Kenapa? Pasti ya ilmu teh sesuatu yang diambil dari mulut seseorang. Li'annahum yahfazuna ahsana ma yasma'un, sebab mereka, ya, mereka itu menghafalkan sesuatu, ya, yang baik-baik daripada yang pernah ia dengar.
wa yaquluna ahsana ma yahfazun, dan mengucapkan apa-apa yang baik yang pernah dia hafalkan. Jadi disebut ilmu teh naon teh runtutana kieu, ari ilmu teh sesuatu yang bisa kita ambil dari mulut seseorang, ya. Kenapa bisa seperti itu? Ya. Jadi mungkin ini disebut sanad, ya. Jadi dari mulut ke mulut, dari mulut ke mulut gitu. Makanya menang tisa eta ilmu ti guru menang tisa ti guruna deui, menang tisa ti guruna deui. Jadi ilmu sesuatu yang diambil dari mulut seseorang. Kenapa diambil dari mulut seseorang? Sebab seseorang tersebutlah telah menghafal sesuatu yang pernah ia dengar dahulu dari gurunya, gitu ya. Kemudian ya, setelah dihafal menang ti guruna, diucapkeun deui, disampaikan deui ka urang. Gitu. Wa yaquluna ahsana ma yahfazun. Wa sami'tu Syekh Al-Adib Al-Ustad Zainal Islam Al-Ma'ruf bil Adibil Mukhtar. Syekh Adib Al-Ustad Zainul Islam yang terkenal dengan Syekh Adibil Mukhtar, beliau berkata, qala Hilal bin Yasar, berkata bahwa Hilal bin Yasar pernah berkata, apa katanya? Ra'aitu, aku pernah melihat, aku pernah mendengar An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam, mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda, li ashabihi, kepada para sahabatnya, berkata tentang apa? Syai'an minal ilmi wal hikmati, berkata tentang ilmu dan hikmah. Jadi Rasul satu ketika pernah berkata, berbincang kepada para sahabat, bersabda, ya, tentang ilmu dan hikmah. Dan pasti ucapan Rasul itu mengandung ilmu dan hikmah. Maka kata Hilal apa? Faqultu ya Rasulullah, kata Hilal, wahai Rasul, a'idli ma qulta, balikan deui atuh ucapan Rasul gitu. Balikan deui. Jadi Rasul kita ngabalikan deui ucapanana, ya. Kita ngomong deui apa yang tadi telah diucapkan, ya. Faqala li, maka Rasul malah ngajawab ka kaula teh, ya, cek Hilal bin Yasar. Hal ma'aka mihbaratun, cek Rasul, apakah engkau bawa wadah tempat tinta gitu. Cek Rasul ditanya gitu. Mencek zaman ayeuna mah mau pulpen teu gitu ya. Fakultu ma ma'i mihbarah, maka cek Hilal bin Yasar, aku tidak membawa tempat tinta. Maka faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kanjeng Nabi bersabda, ya Hilal, hai Hilal, la tufarriq al mihbarata, tong atau jangan sampai berpisah dengan tempat tinta. Berarti jangan sampai berpisah dengan pena, ya, atau gitu pulpen teh tong ditinggalkeun, kudu dibawa wae, cek Rasul teh kitu. Kunaon sebabna? Fa innal khaira fiha, sebab ada kebaikan di tinta atau di pulpen. Wa fi ahliha, juga ada kebaikan di seseorang yang selalu membawa pulpen tersebut ila yaumil qiyamah. Jadi orang keutamaannya itu, jadi perintahnya itu cek Rasul teh kudu mau pulpen terus, sebab ku pulpen eta tah urang bisa nyatet, ya, di mana orang menang ilmu urang dicatet gitu ya. Tak ada kebaikan cek Rasul si ila yaumil qiyamah. Wa wasa sadru syahid Hisamuddin. Nah, kemudian ada hikayat bahwa Imam Sadru Syahid Hisamuddin berwasiat kepada anaknya, nyaeta Syamsuddin. Apa wasiatnya? Ya, wasiatnya adalah ayah faza kulla yaumin yasiran minal ilmi wal hikmah. Eta wasiat Syekh Hisamuddin ka anakna Syekh Syamsuddin,
hendaklah selalu menghafalkan setiap hari sedikit demi sedikit daripada ilmu dan hikmah. Jadi setiap hari minimal sedikit sebab ngapalkeun ya ilmu jeung hikmah. Kenapa harus seperti itu? Fa innahu yasirun, sebab saeutik teh gampang ya. Teu kudu loba-loba ngapalkeun mah, teu kudu sabuku, teu kudu sakitab atawa teu kudu sabab. Cukup misalkan ayat sabaris hafalkeun saeutik sabet ya. Wa an qaribin yakunu katsiran, walaupun sedikit demi sedikit tapi lama-lama menjadi bukit pan kitu. Wa an qaribin yakunu katsiran, eta kajeun saeutik oge tereh lobana. Contoh misalkan ngapalkeun sabab kajian sabab geus 10 poe oge geus meunang 10 bab gitu. Tawasyara Isam bin Yusuf, kemudian Imam Isam bin Yusuf ya, membeli kolaman bidinarin meser pulpen. Ieu mah ya cerita bahwa Syekh Isam itu membeli satu pulpen dengan 1 dinar. Untuk apa? Liyaktuba ma yasma'u fil hal, untuk supaya dia bisa menulis apa-apa yang dia dengar pada waktu itu. Jadi ketika dia mendengarkan satu ilmu langsung ditulis, ilmu ditulis. Nah, maka apa hasilnya yang didapatkan oleh Syekh Imam Isam bin Yusuf ya, karena dia sering menulis apa-apa yang pernah dia dengar ya daripada ilmu-ilmu, maka fal umru qasirun wal ilmu kathir. Nah eta hasilna umur nama pendek ngan ilmuna loba, atawa umur nama ngora ilmu nama loba gitu. Jadi kusebab naon tadi menang ilmu nu loba, kusebab daek nulis karena ilmu yang memang sudah didapat atau didengar. Bayang bagi ala yudayyi al awqat, maka penting bagi seorang santri tong menyia-nyiakan waktu, jangan membuang-buang waktu, wasaat juga jangan buang-buang ya waktu jamnya. Wayaktani malayali, ya harus bisa mengambil keuntungan pada malam-malam ya. Wal khalwat, cari tempat-tempat yang sepi ya, mengambil waktu atau mempergunakan waktu malam dan mempergunakan waktu tempat yang sepi. Nah, itu untuk belajar. An Yahya bin Mu'adz ar-Razi ya, dari Yahya bin Mu'adz ar-Razi, beliau berkata bahwa al-lailu tawilun fala tuksirhu fi manamika. Nah, malam itu panjang ya, fala tuksirhu tong dipendekkeun eta malam teh kusebab bi manamika ku sarena anjeun gitu. Terus wan naharu mutiun, siang itu ya terang bercahaya, fala tukdirhu, maka jangan kotori siangmu bi athamika dengan dosa-dosamu. Itu nasihat. Al-lailu tawilun fala tuksirhu bi manamika, malam itu panjang maka jangan perpendek malam itu dengan tidurmu. Wan naharu mudiun, dan siang itu terang bercahaya, fala tukdirhu bi athamika, jangan kotori siang itu dengan dosa-dosamu. Wayang bagi ayat tani masyuyukha, juga bagi seorang santri penting harus selalu mengambil keuntungan atau mempergunakan, mengambil faidah, mengambil ilmu daripada para guru. Wa yastafida minhum, dan selalu mengambil faedah daripada para syuyukh, para guru ya.
Kenapa harus selalu ngambil celah, ngambil celah di mana wae orang katimu piguruan, ambil saja ilmunya. Sebab walaisa kullu ma fata yudraku, ya. Tidak setiap yang hilang gitu akan ditemukan kembali, ya. Setiap perkara yang pernah hilang, ya itu tidak setiap perkara yang hilang akan bisa kembali lagi gitu ya. Bisa aja hilang, ya, kemudian datang lagi bisa. Tapi ada juga sudah hilang, ya, tapi tidak kembali lagi. Bahasa gampangna kieu, ya. Bahasa gampangna kieu, kesempatan tidak datang dua kali. Itu gitu ya. Kesempatan tidak datang dua kali, itu bahasa gampang, bahasa lainnya gitu. Jadi penting kita itu selalu, ya, atau bisa mengambil faedah, ya. Ambillah ilmu lah. Tisaha wae nu bisa kurang dijadikan guru, ya. Kurang diambil faedah, Pak. Kurang diambil ilmu. Nah, sebab kesempatan tidak akan datang dua kali. Mun teh mah baheula urang boga kesempatan jeung ngaji, ya. Tapi bisa jadi engke mah eta kesempatan hilang dari diri orang. Apakah orang jadi sibuk, apakah orang misalkan loba pegawaian, apakah orang misalkan, ya pokoknya di mana orang bisa ada kesempatan untuk mengambil ilmu, silahkan diambil itu. Sebab bisa jadi kesempatan itu akan hilang. Walaisa kullu ma fata yudraku, tidak setiap sesuatu yang hilang itu akan bisa ditemukan kembali. Kama qala Ustadzuna Syekh al-Islam fi masyikhatihi, berkata sebagaimana keterangan yang dikatakan oleh Ustadz guru kita Syekh Islam fi masyikhatihi, dalam kitab masyikhahnya. Apa yang beliau katakan? Kam min syekhin kabirin fil ilmi wal fadli adraktuhu, berapa banyak guru-guru, ya, seorang syekh-syekh besar dalam ilmunya, dalam keunggulannya, adraktuhu yang pernah aku temui, wa mastakhrajtuhu, tapi sayang aku tidak bisa mengambil faidah atau mengambil ilmu, ya, daripada syekh-syekh besar. Sayang sekali gitu ya, bertemu dengan para guru tapi tidak mengambil ilmunya. Wa aqulu ala hadzal faud, ya, maka dengan sebab inilah, ya, kerugian inilah, munsyian hadal bait, aku mengeluarkan satu bait, ya, syair yang berbunyi lahfan ala fautit talati lahfan. Aduh, alang satring, ya, patimu jeung guru-guru besar tapi tidak diambil ilmunya. Sangat kecewa, sangat prihatin. Makulu mafata ya wayafna yuqata. Sarwa jeung tadi, tidak setiap perkara yang datang, ya, yang hilang, ya. Tidaklah setiap perkara yang hilang, ya, juga perkara tersebut hancur, ya, yuqa, bakal bisa ditemukan kembali. Ya, sarwa itu sama najeng tadi, ya, walaisa kullu ma fata yudraku. Nah, ya mah ma kullu ma fata wa yafna yuqa, tidak setiap perkara yang hilang itu bisa ditemukan kembali. Memang ada yang hilang bisa kita temukan kembali lah, tapi jangan sampai tadi. Jadi ini mah ulah sampai, ya, dimana kita punya kesempatan untuk bisa menuntut ilmu tapi disia-siakan. Sebab kesempatan itu bisa jadi tidak akan pernah kita temukan kembali. Qala Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah, berkatalah sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah, apa yang dikatakan, idza kunta fi amri fakun fihi, ketika kamu sedang menekuni satu perkara urusan, fakun fihi, tekuni saja urusan tersebut. Misalkan nama orang menekuni hiji bidang,
misalkan bidang ilmu, silahkan tekuni ilmu itu. Atau kita sedang menekuni dalam usaha, silahkan tekuni usaha itu. Ya, jadi ketika kita sedang menjurus menekuni satu bidang, silahkan tekuni. Wa kafa bil i'radi, cukup ya, bil i'radi an ilmillahi ta'ala hizyan wa khasaran. Ya, cukuplah akibat ya daripada berpaling daripada ilmunya Allah, yaitu apa akibatnya? Hizyan wa khasaran, kahinaan jeung kerugian. Jadi apakah rugi, apakah hina, apakah ada akibatnya ketika kita berpaling dari ilmunya Allah? Contoh misalkan teu open teuing karena ilmu lah, teu open teuing ngaji, teu open naon teu open gitunya. Eta teh cukup engke akibatna naon? Akibat daripada berpaling daripada ilmunya Allah, yaitu hizyan wa khasaran, bentuk kahinaan oge bentuk karugian gitu. Dan jeung sasaha jeung pribadi bahwa di mana berpaling daripada ilmunya Allah, balasannya adalah, akibatnya adalah kahinaan jeung karugian. Wasta'id billah minhu, mohonlah perlindungan kepada Allah daripada kita berpaling ya. Semoga kita tidak berpaling daripada ilmunya Allah. Lailan wa naharon ya, mohon perlindungan kepada Allah semoga kita tidak dijadikan orang yang berpaling daripada ilmunya Allah. Wala budda li talibil ilmi min tahammulil masyaqqah. Nah, penting juga bagi seorang penuntut ilmu yaitu harus bisa menanggung masyaqqah ya, kesulitan, keripuhan ya, masalah ekonomi hese, ngapalkeun hese, belajar hese, segala macam hese, tah kudu bisa ditanggung. Sebab wal mudillah ya, menanggung kesusahan juga menanggung kehinaan. Jadi tong ngarasa memang sudah sepatutnya ya, cek urusan dunia ya, seorang pelajar, seorang santri eta memang harus menanggung kesulitan, sugan lapar, sugan hese, ripuh, sugan dihina ku batur, eta kudu ditanggung ya. Jadi santri misalkan masa depanan misalkan dihina ku batur keun wae, itu harus bisa ditanggung. Jadi dina nuntut ilmu pasti ada bentuk kesusahan, kahinaan, ripuh lah. Wa tamalluk madmumun, nah, nembongkeun kahinaan eta teh dicela aslina. Jadi orang nembongkeun kahinaan, misalkan pokoknya nembongkeun kahinaan lah di hadapan batur gitunya, itu merupakan bentuk atau dicela, teu meunang lah orang menembongkeun kahinaan. Illa fi talabil ilmi, kecuali dina keur neangan ilmu ya. Sebab keur dina neangan ilmu malah budalahu minat tamaluk lil ustad, kudu nembongkeun ya, kudu nembongkeun naon, merendahkan lah ya di hadapan guru, di hadapan syuroka, teman-teman oge salianti teman ya. Jadi memang tadi merendahkan diri ya, itu dicela teu meunang kecuali keur neangan ilmu. Sebab eta teh penting gitunya. Jadi teu meunang gengsi lah ya. Lamun teu meunang gengsi berarti apa adanya. Jadi lamun keur nuntut ilmu mah ya apa adanya gitunya. Misalkan orang jalma teu boga ya teu boga, jalma teu bisa ya teu bisa. Urang sakieu ayana ya sakieu ayana gitunya. Sebab mun beja teu bisa ya teu bisa gitu. Lamun misalkan kayak orang beja nak bisa padahal teu bisa, nah itu nanti bakal tidak sesuai ya. Jadi intinya dina keur neang ilmu mah ya kita berkata apa adanya dan juga tamaluk ya, nembongkeun ya kesederhanaan ya.
Untuk apa fungsinya? Li istifadati minhum, supaya kita bisa mengambil faedah daripada mereka. Jadi kira ibarat kata lamun keur neang ilmu mah tembongkeun gelas teh kosong, engke bakal diisi. Tuh. Seperti jalma lamun keur haus ya. Jalma keur haus teh hayang minum. Lamun hayang minum berarti butuh cai. Atun tembongkeun gelas nu kosong supaya kayak gelasnya diisian supaya orang bisa minum gitu. Jadi lamun orang haus teh tong nembongkeun galon ya. Tong nembongkeun galon, ongko haus nembongkeun galon. Atuh kumaha rek dibere pan arek dibere oge teh pan maneh boga galon segala hayang minta cai sagelas gitu. Nah maka lamun keur dina kaayaan butuh ya eta teh urang kudu nembongkeun bahwa diri urang memang teu boga. Seperti contoh tadi. Kila al ilmu izun la zulla fihi. Ilmu itu mulia, tidak ada kehinaan dina ilmu. Pokokna mah dina ilmu mulia kabeh oge. Termasuk jalma nu berilmu insyaallah menang kemuliaan. Oh, menang kemuliaan di hadapan manusia tak masalah. Kemuliaan yang Allah siapkan itu kemuliaan yang memang Allah sendiri yang memuliakan. Lain bisa aja ya ceuk jalma teh hina tapi ceuk Allah mulia. Sebab yang mengetahui kemuliaan seseorang ya Allah. Jadi intinya dina ilmu aya kemuliaan, teu aya saeutik oge dina ilmu mah kahinaan, teu aya. Pokona ilmu mah mulia lah. Satitik oge teu aya hina na dina ilmu mah. Ngaji naon wae, ngaji naon wae eta teh mulia kabeh oge. Teu aya hinana ngaji mah. La yudraku tah ilmu teh teu bisa dimenangkeun illa bitulin kecuali dengan kahinaan ya. La izabihi teu atanapi tidak dengan kemuliaan dina neang ilmuna ya. Jadi dibalik ilmu teh mulia lain perkara nu hina. Teu bisa urang menangkeun ilmu kecuali urang kudu jadi hina heula. Jadi orang jadi hina heula ya, tidak menembongkan sifat kemuliaan dina neang ilmu karena orang bakal menang ilmu eta. Jadi ilmu mah memang bisa digapai dengan cara kita memperlihatkan ya kehinaan, memperlihatkan kebodohan, memperlihatkan kesederhanaan. Eta karena menang ilmu gitu. Wa qala qail, berkatalah seseorang, aralaka nafsan tastahi an tu'izzaha falasta tanalul izzah hatta tudillaha. Aku melihat bahwa engkau ya, bahwa engkau mempunyai diri yang engkau inginkan diri itu supaya bisa jadi mulia ya. Aku melihat bahwa engkau menginginkan kemuliaan gitu ya. Arola kanafsan tastahi antum izzaha falasta tanalul izzah hatta tudillaha ya. Engkau tidak akan mendapatkan kemuliaan sehingga engkau ya menghinakan dirimu gitu. Dina nuntut ilmu. Jadi intinya mun anjeun hayang boga awak mulia ya, boga awak mulia, maka cara kumaha mulia kunaon, mulia ku ilmu ya. Pencek tadi cenah maneh hayang jadi jalma nu mulia, mulia kunaon, mulia ku ilmu. Kumaha carana? Falasta tanalul izzah hatta tudillaha. Maneh moal bakal bisa jadi jalma mulia ku ilmu kecuali kudu naon, tudillaha, kudu merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan ilmu gitu. Jadi caranya ya kita mendapatkan ilmu ya dengan cara kita ya hidup dengan sederhana. Karena bakal menang kemuliaan ku sebab ilmu.
lamun adigung ti heula, mun sombong ti heula kana ilmu, komo merendahkan ilmu, komo nginjek-nginjek martabat ilmu, eta mah geus moal pimanaeun menang kamuliaan ti ilmu gitu ya. Jadi memang ilmu mah harus kita agungkan ya, harus kita perhatikan, dan jangan sampai kita menyombongkan diri ya terhadap ilmu, karena kita butuh kepada ilmu sehingga menjadi orang-orang yang mulia dengan ilmu. Faslun fil wara'i fi halit ta'allum. Wallahu a'lam bissawab. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.